Alangliphan, jihetu Bharatiya Janata Party Amapar pen an pen puthot vangthuphit po, APHLC President puthot BJP party along nangpangdunlo. Kala photo, photo bang. APHLC pen. Lapen vangthupo Maising Teron. Maising Teron do ma? Lapen vangthupo Rensing Babu Hanse. Do ma Babu Hanse? Babu Hanse. Lapen vangthupo Peter Phangcho. Peter Phangcho. President pon pura chunidi thupar pilo. Thupo Jun Ronghang, APHLC. Lapen vangthupo Sangvai Teronpi. Sangvai Teronpi do ma? Tina Terangpi. Tina Terangpi APHLC pen. Manai Teronpi Phangcho do ma? Wilson. Rupsing Teron APHLC pen. Rupsing Teron. Longle Marak. Anika Hansepi do ma? Vangthuphit po Ilis Teronpi. Sopi do ma? Nelson. Nelson, Nelson, Nelson Teron. Teron nang lagi. Oh. Sala. Solomon Bong. Teron si de, Solomon hang check. Oh, kalang. Kajek Tissopi do ma? Pina. Do pulo tangte. Kevang paprapjinji aphansi pajinilo. Deni. Manai, Manai. Manai Teronpi. Manai Teronpi. Teronpi. Sapna. Atum ano. Alangtum aphan puthot itum Bharatiya Janata Party pen kedo pon pen aphansi itum pini a-meeting ajaimek pen itum dengpon apinpo. BJP zindabad. Zindabad. BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Narendra Modi zindabad. Zindabad, zindabad. Narendra Modi zindabad. Zindabad, zindabad. Himanta Biswa Sarma zindabad. Zindabad, zindabad. Himanta Biswa Sarma zindabad. Zindabad, zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Tuliram Ronghang zindabad. Zindabad, zindabad. Ruilangso BJP zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Zindabad, zindabad. Tokbi, alangli anta rat along kepachini lapen poho pen kartu jen suni. Kedamtang J I Kathar 21 arni dak Ruilangso along J I Kathar atum mass joining pu along Mapla Karbak, so Karbak along neliphan ta chinine pen lapu neliphan ta nemen thap ponden ma neli ta hosut cylinder dun system ayat cylinder dundetlo, amat neliphan ta Mapla Narbak detlo, lasi puthot ako ning kachethe mena sorkar BJP along puthot ning kachethe kedo ajoine puthot dak non pini arni nangchepa-ok thulo BJP along. Neli dobom ke BJP alongsi dobom. Tang ahut ta. Hosut mane thang ning kachethe ta ave lapu neli chinine pin pen lapu nemen thap pondet ma neli ta hadak imen dodunkok ma neli ta me arjap un nangkoklo hadak. Neli kathe lamvoi kipi ta lasonlo athe non ha APHLC atum ke lake non sulibom mane lake thang ta chinine lang asonlo, lasi non latum government along ta nangku ke avelang. Athe non ning kachethe abangke BJP atum abangke non thike sorkar along ta inibom dobom lapen non ta inibom lang, lasi non ning chethe si puthot BJP along chevang thujuilo. Oh, athe laphan si jokvek pu neli ke. BJP aphai abangke meeting 96 house abang lake, 96 house yo. Left wing abang. Nanti left wing. Oh, ladak ke left wing anat abangke 1200 suse armu do-ipo. vote. Oh, government kerap ke ajahak atum hemso ta longlo, lapen PM Kisan ta ajahak atum longlo, lapen la kosonlo, ration card ta longlo, Orunodoi ta abang pen abang longle he, amen do atum ke. Men ke bidum chotlo longle ke. Tangte la ration card along nangphan la rong arlo pen keklem atum tangka nang-en ma? Nang-en-e. Nangku ke nang-en-e la. Lapen hala hemso kekim ke apun achak choklim nangkekim ponlo ma mate koson iklo? Oh, nangku ke ketheklong ke lapu abang ateng pen klem nang he. Choklim, choklim nang nangku abang ke. Non damtang an abang ke. Tangte kevangjilang arni kopisi pu-ikpo nangli pen? Ke ha. Kevangjilang arni kopisi pu-ikpo nangli pen? BJP aphan. Pui BJP ako non kevang it, abang ke kipui abang ke non kedamtang ason le ansose BJP atum ta nang suli pamenoi abang si neli abang neli ahin abang ke. Tovar abang ke non ako ke lapu rubbish abang neli lapu nangthok lo he, lapen la Pokali abang ke non ako nanglele lang, nanglepo pusi non chethan he, lasi non kevangji abang chotlo. 30 bak dopo ho. Ningkan 30 bak. Tum ik adhar hai ni ning. Central sector along rong. Kopi athek lo? BJP sorkar henlo neli BJP nai athe rat pirthe along latum henlo kiron ke bak ke-ong nai. Te kopi apotsi nangtum la pini ladak BJP asong chepoklo lapen APHLC atum kevang ke dak nangtum kechak ik ma mate alangtum ning kehang pensi kevang iklo? Kechak kali. APHLC meeting kevang nangtum chakche si ladak meeting nangkebi bor-i. Pini dak BJP sorkar aphan ke kechak. Nangtum dak rong arat pensi meeting kechak iklo. Oh, kechak. Te kevangjilang la nangtum la APHLC party aphan ke ning kachethe ke avelo. Avelo. Te nangtum la BJP sorkar si ning kachethe pen ladak si dodun iklo. Tangte kevangjilang la MP election ahut nangtum kopisi pu-ikji? Pahai dun lekpo. BJP party aphan si pahai ikpo. Pahai ik lekpo. Nelitum kechok. La komat ma la keme la BJP sorkar ya keme si nangjapon lapen mesen me-et si latum ke mane kipu kelak ta la BJP sorkar ke biro mati di. Lasi nelitum ke ning chethe ning chingsam. Laso sorkar aphan ke ning chingsampik lapen. Pini ni non nelitum kemang along sitame, nelitum ladak riyap angkang along sitame nangchechak lapen nangpapleng vekpo pusi nelitum aphan, nelitum aphan ke nang CM, EM atum ta nangchechak apot, lasi nelitum ke la non MP election ke nelitum ke pahai dun vekpo lapen nelitum ke la riyap angkang lutang ko-an ke nelitum ke nangkejok vek. Kedamtang BJP sorkar nangcharidet pen nanglitum kopisi kerap lapen rong arlo kachingthur mo kelongdun iklo? Ini la document kedotang atum an ke Orunodoi ta longlaplo lapen document kave atum chotlo, latrine puno, hemso puno ta kelong atum si. La ration card lapen hemso along nangtum aphan tangka kopine nangkerung do-ik ma la BJP sorkar keklem atum? Nangrungre sitame lapu nang ke-ong, lapu kechetang si ke-onglo. Sitame sorkar po atum sitame menmen ke nangpachetang lap ke thekthe mati. La ration. Lasi kechetang lap si ke-onglo la ration card. Ration card nanglitum make. Kelong iklo. Ante Orunodoi longdun iklo ma nanglitum? Orunodoi ta kelong atum ta dolo. Akejoi pen. Kelongle atum ta dolo. Akejoi pen lo. BJP along chepa-ong, nelitum ke aphrang pen sitame BJP si do. Lapen nelitum aphan nangchechak abang ke lapu henlo la. Tovar nangpiponpo, lapen kelongle apot ta sitame nangpiponpo. Oh, laso pensi nelitum abang ke. Oh, lasi chepa-okdunlo, lapen nelitum ke aphrang pen tame laso BJP party si do, ber nelitum abang ke. Lasi nelitum ke ning kachethe abang lapulo, nelitum aphan sitame nangkelang ongko kemesen, lapen ke party sitame do mesen, labang ke ruling party nelitum sitame la montri pen si nelitum ke non kita chelari ke, nelitum ke la nelitum aphan ke BJP party si do kita. Kevangjilang MP election along ke BJP party aphan si pahaidunpo. Lalo non election a-party sitame la vote sitame hedi nelitum ke la MP election tame nelitum pahaidun ingdeng pon nelitum abang ke. Jokdun vekpo la, uduma pulong abang si nelitum abang ke. Tangte neli abang ke kipui ason abang ke thekthe he. Sitame nelitum abang ke la non kedamtang an neli abang ke. Nelitum no-e sitame neli kemethudun abang ke la non BJP party sitame jo. Kosonlo puji. thang tame kasorsa jat puta ave. Lasi kaprek kaprek party atum abangke dhorom alam sitame pali damkok dodo. Lasi lason abang nangne party ahin te party ahin alam ningje vet nangpo. Rong sitame nelitum abangke itum mesen thak mesen nangji pu alam si nelitum abangke isi ningje thedam non BJP sorkar abangke theklong abang mate mesen asonsi nelitum theklong ason ason lasi nelitum abangke non MP election sitame nelitum la aphansi jok long vekpo. Dhorom alam ke madu party tame nangpali nangne nelitum ke rong tame, mesen do mesen klar-et pensi nelitum ke dolong nai thalong nai. Rong ke dara party ta dopo tame dhorom alam ke nelitum nangplak nangne laso alam nelitum abangke. Lasi non BJP party aphan ke nelitum kedamtang an sitame thek thek dolong lelang. Nelitum sitame lasi nelitum aning sing sama ke lapulo BJP party aphan si nelitum abangke support lo. Lasi non MP election tame nelitum nangchok. MP aphansi. Then Mensing Tokbi akehai, lapen ke labangso amei along kadokave kai mata nelitum pen bidi sore chepachoibom BJP klembangphu Rostom Terang akehai, lapen ke pini labangso amei along nangkachetongdun rong asar bidi sarpo lo, Kolet Phangcho akehai, rong asar Harson Terang akehai, rong asar Hundor Tokbi akehai, kaprek kaprek arong pen nangkachetongdun, pia phurun, po phurun, pong ingjir mali atum. Neli labangso amei nangkebi nangkok alamthe abangke lapu helo. Alomso e, thalang alomso. Oh. Oh. Kali alam abang hedi latum mana chokche pu jong alam tu. Jindabad. Doctor Tuliram Ronghang jindabad. Amarsing Tisso jindabad. Amarsing Tisso jindabad. Rirelangso asor jindabad. Jindabad. BJP jindabad. BJP jindabad. Narendra Modi jindabad. Ladak Rirelangso ahavar atum aphan APHLC keklem abangphu atum dak Rirelangso arat aphan longno kejut tekang abangke ning dukpiklo. Athe ladak kedamtang irui aphrang APHLC asong pen ladak mei nangbilo. Laso amei along alanglitum social media along pilo je don 300 sose BJP kekroi abangphu abangphi do-an abangke APHLC alongsi nangchepabonoklo pusi ladak arat atum aphan longno kejut tekang. Athe ladak ke don 300 ave ladak arat dak arong ke. Laso ahavar abangke don pharo sita lelelang. 98 houses anvelang nonta. Latum pulo don 300. Anke lata ladak Rirelangso ahavar amonit chot kali. Ladak a polling station amonit chot kali. Konat nane dak Langpher along do mati, elong longni ke la APHLC aphan kekroi atum ta. Nane nana pen chevansi ladak mei nangji do. Anke ladak arat atum aphan hangdun bor-idet tita. Amen ta hedi hangrere to. Anke vang bor-idetpo, anke puhor vakdun lok ati. Lasi ke pupo, lake kopilo, BJP pensi APHLC along nangchepabon. Rong asar atum ananta longno kejut tekang. Kertang, puni pudam abangke. Rong asar aman jor kertang. Rong asar atum ke rong amukhiya lo. Me heno tekok tiki heme jangre ta dampo rong asar hem ke. Party along pusitame jada party ta rong asar hem ke dampo. Dampo lake mane pidam puhoi pa arvak dam ke lake itum ke dorkar lo lake. Ahirjume chohang damlo rong asar hem. Anke la puhoi arvak damlo pute lake kopilo hoso party ansi kekroi veklo pusi matha-i ma. Non APHLC atum ke son rong asar atum dak si mane chetongdunlo pulo tangte lake BJP pensi kachi-o si pini APHLC along nangchepabon labangso rong asar atum. Pini rong asar atum ke ning oilo, lason keklem klem ning. Kedamtang ahut tame hala Tantili along tame lason lo. Rong asar atum aphan longno kejut. Do-an rong asar tame nangchepabon laplo. Rong asar atum abang aning jangje pen abang press meet chibi nangkoklo. Lasi lason klem nangne. Latum ke pudamlo pulo tangte langtuk kechonghu. APHLC atum ke. La langtuk along dopo hangjo po atum helo pirthe along kethenei lo pu mathalo. Seta halaso langtuk arlo pen nangchonthot onte pirthe ko-an along kethelo ne. Chichar un-e he. APHLC atum ke son mati, alam abang ke. Athe APHLC ke la erong rong ni, Alangtum hangdam jojo pensi kehaiji pu ke hadi amang ta human nangne. BJP ke dak itum Langpher chot le kangtang lapuson kali. Karbi Anglong 27 MAC homosti an ta itum BJP si hailap. MLA do-an ta itum BJP si dolap. LAMPS along do-an ta itum BJP atum si dolap. Town committee along do-an ta BJP si dolap. Anke India, Bharat angkangpi an ta BJP si charilap. Alangtum ke nonsi ekdom iring thaklaplo puji. Ekdom ke penap kehailo tangte penap masi hala kengsang asut aphan thanlap pu ari kangthaklo. Lake nang inelo lake power hunger lo nang ke. Kalima kalang di, nang nangchepahaidet tha he. Nang ri kangthak he, ane, apa ta Henry Hong nang adong ne pine mat chini ma ko. Nang si ring thak ne pine mati. Lasi alam abang ke, rat aphan keduk kelang rat aphan pachobei nangne. Jasemet, itum Karbi akhei hadi kepaphihup ahavar along dam pen hadi, rong asor atum aphan nongno jo tekangri. Mei dodamri le donon. Lake nangtum ta odhikar dolo lake. Seta, mei kedodam along pen amatsi kali kalang atum aphanta, mei along nangkedun atum an aphanta nangchepokdun laplaplo pu abang ke ningje kerta. Athe nangtum sorkar avelang non anta. Nangtum sorkar ningke avelang non la-an alangtum ohongkar ke lake chokche mati. Nangtum chepahai thek pute chepahai. Hai pu. Kalima kalang di. Nang bang khei atum aphan kangton tap, kangthi tap. Khei hutur pavir nangji, pavir nangji. Lahai slogan ke lahai non ningje non kertang. Khei hutur jongsi chibilo pute lake itum aphan hutur dovek pu. Nang jongsi nangjirpo aphan hutur chibi te nangjirpo ta hutur mante ta hai. Kalima kalang di. Lasi khei hutur pavir nangji ma pavir nangji. Kaita lahai alanglitum slogan kehang dam. Rong nane dampo to damphrong ko. Hala dak arong asar hem kedam hem arong asar ta APHLC nangjoindundetlo pu. Laso keningjeje abang ke, latum abang ke ington nangpo. Rong asar hem ke lake jok kedampo. Non nanglitum ta dampo. Rong along chonghu chonghi pen chenglok, bisar kindar anta rong asar hem chedampo. Lake niyom lo lake. Kedamlo pule, hala kechonghu amonit ta jongsi kabisar aphan chedamlo pute hala ta kechonghu amonit lo pule. Kali mati rong asar nangbisar dunji abang hala. Lasi lahai chini pame pame si alangtum klem nangji. Nangtum kethek le klem tare chokche. Lasi la-an pen lo. Pini dak Ruirelangso havar kaiteng dothipji. Lapen ke ladak ke reserve arlo si do apotsi ilitum sorkar along kedo alongsi alanglitum abang kadokave ta bang nangcherapdun pedi lapen kehai ta ladak ongnai punon poi ke. Pini neli nangchang chipidun. Ruirelangso a-polling helo Langpher along kehai ke ongnaiji ke. Non sa hai sarpimar atum kadokave emahang Cholangphrong ison bak van thegi meme nangchokha atum do. Lasi dak ke itum non kevangji election abang ke Amarsing Tisso aphan dak highest vote piponpo. Lapen ke ladak kesung keboi alam do-an nelitum kachinghon-ai CEM sir Doctor Tuliram Ronghang aphan nongve amatsi ladak alam ethan dampo, tovar pen chenglok kadokave aputhak alam ta neli pale dam. Si la neli.